Ажәа азҟаза Баграт Шьынқәба ииубилеи иадҳәалоуп ари ацәыргақәҵа аартра. Иара еиднакылеит 100-ы иреиҳаны еиуеиԥшым аамҭақәа рзы апоет иԥсҭазаара аазырԥшуа афотоҭыхымҭақәа. Игәоумҭарц залшомызт дара рхыԥхьаӡараҿы ишыҟаз Баграт Уасил-иԥа иԥсеиԥш бзиа иибоз, раԥхьатәи ишьаҿақәа ахьеихигаз, хыԥхьаӡара рацәала ацәаҳәақәа ззикхьо Ҷлоу ақыҭан иҭыхыз афотосахьақәа. Дара инарҵаулан иаадырԥшуеит апоет иԥсадгьыл ахь имаз абзиабара ҷыда. Иазгәаҭатәуп ицәырго афотосахьақәа зегьы рхатә ҭоурых шрымоу, еизгоуп аҭаацәаратә архив аҟнытә, иҟоуп раԥхьаӡа акәны аҭааҩцәа ирыдгалазгьы. Иара убас араҟа ицәырган адунеи абызшәақәа жәпак рахь еиҭаго аҭоурыхтә роман «Ацынҵәарах» ала аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа иаԥырҵаз аиллиустрациақәа. Акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа илҳәеит ҩымз раахыс ацәыргақәҵазы афотосахьақәа еидкылара ишаҿыз. Ари ацәыргақәҵа ҩымз зцоз аҵараҿы аҵара аҿеижьҭеи. Ари азал ду аҿы ицәыргақәҵоуп аҭаацәаратә архив иалху афотосахьақәа рцәыргақәҵақәа. Иара убас егьи азал маҷ аҿы даара аинтерес зҵоу ацәыргақәҵа аарԥшуп, хҩык аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа, Баҭал Џьапуа, Арам Мацхарашвили, Даниела Ампар, Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа рыцхырҭас иҟаҵаны иҟарҵаз аграфикатә сериа. Ари иахьа ацәыргақәҵа абас еиԥш еизакны темала иахьа раԥхьаӡоуп араҟа азал аҿы ианцәырго, даара иаҳҭахуп арҭ, абри иара ишеиқәаку, тема дук аарԥшуа, ихыҵхырҭа азҭо Урыстәылагьы нас иӡырҳгарц ари ацәыргақәҵа. Ацәыргақәҵа аартра иалахәыз ирҳәон арҭ афотосахьақәа ган рацәала апоет иԥсҭазаара шаадырԥшуа. Баграт дуӡӡан дызнысыз амҩа, дызԥылахьаз аамҭоума, ирҿиҵаауаз шырацәаз ижәдыруеит абра иҟоу ацәыргақәҵа ҳанахәаԥшуа. Араҟа иӡырган ааигәа акьыԥхь збаз хтомкны иҟоу Баграт Уасил-иԥа иалкаау аҩымҭақәа реизгақәа. Апоет иуацәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит абас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа еиҿызкааз зегьы. Иҭабуп ҳәа сҳәарц сҭахуп Ельвира Арсалиаԥҳа еиҿылкааз аус дууп. Абри еиҿкаара аҩаӡара ҳаракны зыбзоуроу аҟаҵара, уи Баҭал Џьопуа иоуп. Баҭал Џьопуа абра афотоқәа зегьы еидкыланы дахәаԥшын, еибиҭеит, игәеиҭеит. Уи ашьҭахь Ҭемур Ҟаитан, уигьы даара дазааԥсеит, ижәдыруеит, апроза иалхны пиктограмма еиԥш амедалион ҟаиҵеит. Абарҭ аҷкәынцәа даара расҳәарц сҭахуп. Афотоцәыргақәҵа аартра иалахәын Ҟабарда-Балкариантәи, убас егьырҭ Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рҟынтә иааз асасцәа, Аԥсны Ахадара, апоет иҭаацәа, иҩызцәа, ибзиан дыздыруаз, ауаажәларратә усзуҩцәа. Дара ирҳәон жәлар рпоет игәаларшәара ашықәсқәа иргәылаганы аагара аҵак ду шамоу. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.